Merhaba dostlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün biraz böyle kaz çobanlığı yapalım. En azından kazlarında nasıl vakit geçirdiğini, nasıl karınlarının doyduğunu, otladığını görün istiyorum. Hintlerle video yapmak için herhangi bir soru ya da sorun yok. Dostlarımızın şu anda bize yönelttiği hiçbir soru yok. Ben de şöyle güzel bir kaz otlatma videosu yapayım dedim. En azından burada olan emeği de bir görün istiyorum. Şöyle bir şey var. Bunları devamlı bir arada tutuyorum. Böyle kısa küçük alanlarda yayılmalarını engelliyorum. Çünkü yayılmalar olunca kayıplar da oluyor. Bu şekil o bir tarafa gidenler var. Bakın bu tarafa gidenler de var. Şimdi tek olduğum için ister istemez her şeyi kontrol altında göz önünde tutmak zorundayım. Görüyor musunuz? Bakın. Buralardan sonra arkalarını dönüp başka yerlere gidiyorlar. Sizler nasılsınız dostlar? Bu arada sizleri de soralım. İnşallah keyifler, sihatler yerindedir. Her şey yolunda gidiyordur. Burası da biraz meşakkatli. Çünkü devamlı yürümemiz lazım. Devamlı sağa sola gitmemiz lazım ki hem tilkiye kaptırmayalım hem de hayvanları bir arada tutalım. Çünkü bir arada tuttukça daha güvende oluyorlar. Siz de kayıp vermemiş oluyorsunuz. Birkaç tane yine kaybımız var. Bu şöyle bakın. Burada küçük bir kaz var. Görüyor musunuz? Bakın diğerleri nasıl büyümüş, bu küçük. Yumurtadan çıkınca bunlar hasta, rahatsız, bizim civcivler gibi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kaz biraz daha içeri girerken, dışarı girerken hücumlayıp giriyor. Daha kapıyı açtığınız andan itibaren dışarıya böyle habire ya Allah diye kaçmaya başlıyorlar. O esnada birkaçını da ister istemez eziyorlar. Şu anda hayvan ayıracak herhangi bir yerim yok. Normalde ayırabilirim. Ama her taraf dolu. Benim şu anda karantina odalarına varana kadar hep kanatlı dolu, kaz dolu, bilmiyorum ördek dolu. Kazlar var, ördekler var, bir sürü, çok şükür elimizde kanatlı olduğu için her yer dolu ister istemez. Bunları da o yüzden ayıramıyorum. Yani şükür var olduğu için bakın böyle bırakınca çıkıp gidiyorlar, tamam mı? Tek başlarına bu sefer yayılıyor. Yayılınca da siz kontrol altına almakta zorlanıyorsunuz. Kısa bir yerde doyana kadar otlatmanız, ardından su içirmeniz, sonra hemen içeriye almanız lazım. Bu benim planlı bir şekilde günde 4 kere yapıyorum bunu. 2 kere öğlenden önce, 2 kere öğlenden sonra. Bu şekilde olunca siz de biraz daha az yoruluyorsunuz. Biraz daha böyle kısıtlı alanlarda olunca daha iyi topluyorsunuz ve kaybınız dediğim gibi olmuyor. Planlı işin faydası var. Mesela bu şekilde bir arada tuttuğunuzda ayakları paletli olduğu için bastıkları yerleri eziyorlar. Bu otların güze kadar diri kalması lazım. Yani otlattığımız birkaç yer var. Kendi bahçemiz var, burası var, tarla kenarları var da. Şimdi şöyle her yeri de ezdirmemek lazım. Çünkü hizmet ediyorsunuz. Her şeyin boşa gitmemesi lazım. En azından buradan bir kayıp olursa bile yazıktır yani bu kadar tam aşağıya. Bakın görüyor musunuz boğazlarını? Şöyle kursaklarına bakın, hepsi nasıl doluyor. Hızlı bir şekilde otluyorlar. Sizin de biraz hızlı olup bir arada tuttuğunuzda hayvan keyfe geliyor. Bu işin de meşakkatli yönleri var işte bu şekilde güneşin altında. Bunları bir çizgi içerisinde yuvarlakta tutmanız lazım. Hiçbir zaman emeksiz iş olmuyor. Şey yapacaksanız en güzel şartlar altında en güzel şekilde yapmanız lazım. Ki ben de elimden geldiği kadar da o şekilde hizmet etmeye çalışıyorum. Verimini de bu şekilde güzel bir şekilde alıyorum. Çok fazla böyle dağınıklık, yürümeler, koşmalarda olduğunda bu sefer içeriye alıyorum. Zaten doyduklarında bu sefer otun iyisini, yağlısını, çiçeklerin başlarına yöneliyorlar. Bu şekilde bakın açılıyorlar sürüden. Şimdi bunlar biraz sonra yürümeye, koşmaya başlayacaklar sağa sola. Artık burada tutamıyorsunuz. İşte o andan itibaren bunları içeriye alıyorsunuz. Hemen bir suya götürüyorsunuz. Suyunu veriyorsunuz. Hayvanları dinlenmeye geçiriyorsunuz. Bakın diğer taraf bahçeye yöneldi. Artık onlar gidiyorlar. Bakın otlamıyorlar. Bu da zaten doyduğunu gösteriyor. Ama ben biraz daha fazla otlasın diye ne yapacağım? Şimdi bakın toplu gidiyorlar. Görüyor musunuz? Bunların tekrar ağzını otla çevireceğim. Ve otlakta tekrar beslenmelerini sağlayacağım. Anaç kazları da içerisinde çok işime yarıyor.
Aslında bir nebze de onlar götürüyor. Bir kazım var, onun gurku çıkmış. Onu da şimdi biraz sonra gösteririm. 6 tane yumurta vardı altında. 6 yumurtanın 3'ü çıkmış. Bunlara bu şekilde güzel bir şekilde emek etmeniz lazım. Yani emeksiz bedavaya hiçbir şey olmuyor. Mesela içeride baksanız çok büyük maliyetlere sebep olacak. Ama bu sefer emeğiniz çok az olacak. İşte emek karşılığı burada başlıyor. Siz emek ettikçe, siz baktıkça, büyüttükçe, kendiniz otlattıkça, en azından maliyeti düşürdüğünüzde, ama bu sefer zaman harcıyorsunuz. İşte bunların hepsi sizin belirli bir yere gelmenizi sağlıyor. Çünkü maliyet düşük olursa bir o kadar da işleriniz iyi oluyor. Yani bu arada kaz çobanlığı da iyi. Ama çobanlıkta para yok. Ben bedavaya çalışıyorum kendimin olduğu için. Buradan herhangi bir gelirimiz yok çok şükür. Hepsi kendimizin. Bu işlerde önemli olan kayıpsız ve yem maliyetini en aşağıda tutabilmek. Örnek veriyorum, bunlar civciv olsalar bunlara habire şimdi ettik civcivleri göz önünde bulunduralım. Bizim ettikleri. Ettiklere ne yapıyoruz? Günde 4 kere 5 kere yem veriyoruz. Bu bizim belirli bir maliyet içerisinde büyüttüğümüzü gösteriyor. Ama kaz mesela öyle değil. Kazın sadece gider olarak düşünürsek vaktiniz var. Bir de su gideri var. Bir de arada böyle ezilenler var. Onu önleyemezsiniz ama ayrı ayrı yerleriniz olması lazım. Onların haricinde bu iş güzel bir iş yani. Bu işte para var. Önümüzdeki yıl büyütmek istiyorum. Ve çok kararlıyım. Büyüteceğim de yani. İşleri en iyi noktaya taşımak için var ya, elimden gelen her şeyi yapıyorum şu anda. Sadece buna bakıp çobanlık yapmak değil yani. Ben bunun üretimini yapmayı istiyorum. Bu sene bu şekilde dışarıdan aldım ama bir dahaki sene öyle bir şey olmayacak yani. Bir dahaki seneye satan ben olmak istiyorum. Çünkü istemek çok önemli, biliyor musunuz? 4 sezon, 5 sezon dışarıdan alırsınız, dışarıya bağlı kalırsınız ama bir nebze akıllı ve çalışkan olmanız lazım. Ben bugün sabah saat 6'da kalktım. 6'dan beri bunları bir kere otlattım. Aslında bir gün çiftlikte bir günüm olarak bir video da yapayım size. Onunla da bir en azından bu işler nasıl dönüyor, nasıl yapılıyor, onlar hakkında da bir fikriniz olsun. Yani sadece bence izlemeyle kalmayın videolarımızı. Çünkü ben elimden geldiği kadar size doğru, dürüst ve samimi olmaya çalışıyorum. Hiçbir yorum yapanın da yorumunun karşılığını vermemezlik yapmıyorum. Dikkat ederseniz kim ne yorum yapıyorsa bütün yorumların karşılığını da veriyorum. Ki cevapsız hiçbir soru kalmasın kanalımızda. Bundan sonraki videoyu da öyle yapacağım. Çiftlikte bir günüm adlı bir video olsun. Sabah erken kalktıktan sonra bütün gün yaptığım her şeyi böyle sizlerle paylaşırım. Sizler de fikir sahibi olursunuz. Buradan bir binlik kuluçka makinesi çıkarırım. Biraz da kendime damızlık saklarım. Artık yani tek istediğim bir şey var. Kendi işimin, kendi emeklerimin peşinde koşmak. Tek isteğim o olacak benim için. Hedefim de o zaten. Doğru düzgün bir düzen kurup sadece kaliteli işler yaparak büyümek. Burada en önemli olan şey de coğrafyaya uyum sağlamaktır. Hiçbir zaman coğrafya kader değil. Hiçbir zaman. Bu coğrafyada bu tutuluyorsa bunu koşturacaksınız. Bu coğrafyada ne iş yapıyorsa onu bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz coğrafyada ne iyiyse, ne revaçtaysa, ne para ediyorsa ilk önce onunla çalışıp ona adapte olacaksınız. Ardından onu üreteceksiniz. Yani buradaki bizlerin genellikle kabullendiğini gösteren bir söz var. Ya coğrafya kaderdir, ne olursa olsun hiçbir şey değişmez. Öyle değil. Öyle düşünmeyeceksiniz. Savaşacaksınız ve en iyisini, mesela şöyle bir şey söyleyeyim, net bir şey söyleyeyim size. Burada bu iş yapıyorsa, bu para kazandırıyorsa bunu koşturacaksınız. Gocunmayacaksınız, zorunuza gitmeyecek. En güzel işleri başarmak için, en iyi işleri yapmak için elinizden gelen her şeyi sağlayacaksınız.
Yani imkanları seferber edeceksiniz. Gerekirse ekstra iş yapacaksınız. Yine yapacaksınız yani. İnsanlar hep şöyle diyorlar. O bizden daha şanslıydı. O bizden daha imkanlıydı. Öyleydi, böyleydi değil. İmkanı kendiniz yaratacaksınız. Şansı kendiniz yaratacaksınız. Siz yaşıtlarınızdan, akranlarınızdan çok uyursanız, bu şekilde koşmazsanız durmak hiçbir şeyi size getirmez. Kovalayacaksınız ki, koşacaksınız ki her şey ayağınıza gelsin. Çünkü mesafeyi sizin kısaltmanız lazım. Yani uyuyup da, dert yanıp da, öyle böyle de deyip de, bilmiyorum bu konular niye açıldı ama içimden geldi belki sizler için. Neden öyle, neden böyle demeyeceksiniz. Ne olursa olsun, olsun deyip çaresine bakacaksınız. Zor günlerde geçirseniz, zorda da olsanız sakın kılıcı elinizden bırakmayın. Her daim savaşın ki kazanabilirsiniz. Çünkü emek olmazsa, savaşma olmazsa her şey boş. Bak ben nefes nefese kaldım. 5'tir onları geriye döndürüyorum. Ben de vazgeçmiyorum, onlar da vazgeçmiyor. Şimdi erkek kaz götürüyor bakın. Şimdi sesleneceğim, hepsi toplanmaya başlayacak. Bu şekilde de alıştırdığınızda kayıpsız bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Bakın etrafta hiç kaz yok. Koşuşturmuyorsunuz. Her şey böyle düzenli. Tek sıra halinde böyle güzel güzel gidiyorlar. Şimdi içeriye gidecekler. Sularını içecekler. Ardından dinlenmeye geçecekler. Arka bahçedeydik. Şu anda tek sıra halinde. En arkada benim. Çünkü kimsenin arkada kalmasını istemiyorum. Bu şekilde doymuşlar. Pati pati gidiyorlar eve. Onları da içeriye aldıktan sonra bunları serbest bırakıyorum. Bak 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 bak. Babalarını görüyor musunuz? Mast'ın da bu kötü huyu var işte. Mast insana çok saldırıyor. Şöyle bir eve geçelim. Size ben koleksiyonumu göstereyim. Kendi yaptığım bıçakları. Siz merak edip sormadınız. Bari ben göstereyim. Bakın. Burada bütün kendi yaptığım bıçaklardan ayırdığım, yani satmadıklarım. Bunları çünkü satmıyorum. Bunlar özel bıçaklar. Özel malzemelerle yapıldı. Hani gün gelir biri sorarsa eğer, ya şurada bir video çekelim, güzel bir videomuz olsun diye güzel kaliteli bıçaklar var. Hepsinin malzemesi farklı. Raydan var, kazmadan var, eski makas çeliğinden var, dişliden var. Bakın özellikle bu bıçak sapı geyik boynuzudur. Kendisi dişliden imal edildi. Dövmedir yalnız hepsi. Bunu herkes bilmez bunları. Özellikle şu anahtar. 22-24 müydü bu? 20-22. Şu inşaat demiri, şu şu makastan yapıldı. Yine şu makastan yapıldı. Dişliden makastan. Burada çok güzel bıçaklar var. Mesela şunun sapı kehribar. Bu Yakutistan bıçağı, bu bushcraft bu model geyik boynuzundan, bu ustura, bu hançer tarzı. Bunu baltadan yaptım, eski bir kırık bir baltadan. Mesela şöyle at nalından yaptığım var. Bunlar da böyle benim kendi el emeklerim. Mesela şu elimde olan var. Bunu ben dışarıdan buldum. Şahin pençesi bu. Şöyle tek elimle çıkarabilir miyim? Şahin pençesini şöyle bırakalım. Pençeyi bıçağa maskot gibi bir şey yaptım. Şu komple kehribar şurası. Böyle malzemeleri çok seviyorum. Özellikle el işi, emek olan. Burada amok kukri var. Bıçak bilenler bilir. Burası da benim oda işte ya. Şöyle göstereyim size. Benim yaşadığım yer. Bayrağımız var burada. Böyle dostlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar olsun hepinize.